Presiden Joko Widodo telah memastikan program-program bantuan langsung tunai, BLT, dan bantuan sosial, bansos, yang akan diperpanjang hingga tahun 2021. Perpanjangan program subsidi ini merupakan upaya pemerintah untuk menstimulus perekonomian nasional di masa pandemi COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada penerima bantuan BUPM Koperasi Dana Hibah dari Bantuan Presiden, ka jeuet neupersiapkan berkas dan jak cok di bank BRI ataupun bank BNI. Nyoe kheueh data-data ureuëng nyang lewat untuk di seluruh Aceh. Nyang peureulée untuk neukalon nyang leubeh panyang, jeuet neumita neulakée bak lôn. Cara kalon jih, neukalon nan, neukalon alamat, dan neucocokkan deungon nomor NIK. Nyang kheueh sekian nyang jeuet lôn bantu, dan lôn harap subscribe supaya mangat bak tapeuék video-video laén dan data-data ureuëng laén sampai halaman seulanjut jih ban 1000 leubeh. Gét meunyoe meunan, lôn ucapkan banyak terima kasih kepada pendukung. Halaman jih na 1678 ôn. Dan nyang ka keunong biaya nyoe neumé 3 ôn materai, 2 ôn surat, surat jih na surat pernyataan dan KTP asli. Nyan kheueh nyan syarat jih, hai syedara lôn bandum. Nyoe pengumuman jih na untuk seluruh Aceh. Sekian, terima kasih.